Bwkrajwk nanu question kayo bainero alada rasa alka rasa kabuk tangai kanino mami sonya kisa comment reply dini so tinango video nanti ang nong reply dinai. Hai dolo, good morning. Fungkaham tabuk hanggang ko atroti jak tambag atroti to kahanggang ya. Ang alada rasa na alka rasa na thansi rasa. Okay, nai tu ni paithak jar sai manai video ni. Ani papa besar. Hayo. टमाटर है गोल गोल टमाटर है गोल गोल sam bahan nama kita komen saja sikruk bahan dah tok fol bahan dah ayo lo di wakaham tabung itu permainan itu muy macam di sini antar deh belum saya kaham tabung yang apa itu ayo lo good morning Fungkaham tabuk hanggang ko atroti jak tambag atroti to kahanggang ge ani londa yogi thangka bini nok warok soi thamaka gai tabuk nge nai di atroti jak tabuk nge bin nok samna boga hi ko nai di ai ongklo ko tong thojak mani ara du salia tabuk nge bini nok na ang sinam gana ko khili wa ko me bui warok thas keri no ikko bin nok ge paisa jora nai tuni tinani video no dolok tabo hinggangan London nok ni bobo loko embo kerak tongko ni nai ni beka baksa ka ekdom bai thamaka baksa ka ekdom wa ka hamna tongko ke abono tabo ang khili bai baksa je wa kok jang no khili bai atra beka togi dibai ni ta ka hamke bono ka bari kis da ka bono narak mai ta ta hinchi ka sabu kana soton rogo rikha ang phatcha soton klanya kiro abon bagai ang bono sekang bini nok tabo hingge uyang te khologai je loko no buya konai bono adar wi bisingo dai dikha abona ayang kha yongbo romna bagai angko aksai jong bui mani ani romna ni phaijak ayang rom to yang khili to khanga klai the deba kabon bagai yong kha rom to khang kai yang khili to na bagai ta tani londa 1 year ka kha 1 year kanai kano ka khatai ko mo March ni 15 tarik hangga 1 year ka 1 year complete dengan londa gyabono ta ubini on nogrong to gya kone pai wi na fat khai ani besai hingga tiro ka sereng ya kile rok tong ani kona ro bail ma ya ta kono khaidin sa sungmang sia sung thana go mo nok to kebo tangya sungno an besai kini tangai sungri le mani an londa no puilan hoite paithak jara sungbono tupuru bono sungno tango takte sa katal ka tan mano mo bo aro ni tango tau belanya lengka tab khilit lang te bono ko ai ngolo ko stongko ada sai tungan londa ka jema chepum khai ngyawono tam khani ba kesa to ani to thiman kanai nai tongkha angka sakani ke to hamka bising bor phatcha hanaba dita sung recovery nani kai 6 month nok nani nango hedeba khaibana truk je khaima mani ma khayo tam ngai sabla sak khaima na ba hedeba na wak to ani no haipara tam khane riu nok bor ngai nok bor kri hinga ang mari hinga abono nok ni mal matari ma joto na mari leni hedeba na jono wasa kawono aing chere bujai to ka hanai ang mas na thangsi nai ge paitha jar nai man bagai hambai nai thone mo he kinai di kani londa chaitong Apel plu ani papa besar Ma gunda sih gunda tama Hayo. टमाटर है गोल गोल टमाटर है गोल गोल Kabay chong kabay. Kakak.
Good morning dalok tabong good morning muy songi tongang. Norok nuganang ta muy songi tong. Kebetulan pun kaham. Ya sekarang galu fry ketemu. Dalam aja kita. Tam songi tong. Tam bahan nama kita komen salah. Sikruk bahan dah. Tok fol bahan dah. Tok bahan dah. Kita komen ke sado. Komen ke saya makan gila. Nong price ini. Tam bahan dah. Sikruk bahan cuma sikruk bahan. Sikruk bahan saya. Cháu, biết phân cháu à? Oma. Chật. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Milo của sông này nhiều mosla để sử dụng. Đấy, tạo một sông này khá là bấy sông khác. Đấy, tạo một bài tập thể dục cái milo của sông sát này ra. Này tôi xem video nào anh cooking Norok tạo một cái anh video Norok đó là mình sông mà mình nấu tàu này làm cái 이건 제가 하나 당연히 라마끼리 상임해요. 마미 총고 싸워 맛있는 거 좋네. 근데 quay mas nó mà cái boring mang này do nó 진짜 này gì thế đó 예 성나고 bài cái này à 70% ang ka 서로 보내게 된 시스템 Wacino Bwkrajwk wacino kudu bitingan kami ka daban patang kai. Hai dalo good morning motam kita Norok comment kai sala motam bathai Norok kamu tam hon baksa bung noing tam hon chinyang go ke yong phang makai hino noing ka tam hon kita comment kai sala ko mano punya tala hino da baksa jadi no naik jangan his comment kai sana tapok di dalak. Hai dalok jotono no hor kaham no hinsi nai tapok na ang mai te sawi bithi roksa bai azui tong kha papa hang thujak chaimia horo bobu de busan bobu se tam nei ke bothumano 3 baje oi tong khata dibaro thuya para 3 ta thung ke ba yenro wain tini kok thai sana phaimani bagai taw ni bagai khai ga ngai biko mana no comment kai singo bai Norok alada dasa bai Norok alka dasa ni singo actually sungkuno alada saya thanjana sawo kyang to tabok thokni mui rok saya blase as daily mane thokni mui thino mane agi je sama haikai chawi meta normal chai miang ekda thokni mui japana thoki jati ayo to moslar ki jare ui chawta thokni chapana okay bui to omai ke thokjagala ga abon bagini ang alada songai chawta mete actually ka iamon sure jabono bayan ko ma confuse ngo sungong ke ba alada sa bai kisa comment reply di rokni songa namna gani serai busungman kharok sungbayong ge babono bongai to 3 month kana naikha gasno ang kuno alada saya sung thanjano salayo gete thongni mui rok chai ma khai ga agin hai ke 5-6 mas rong hang ke hai angko khaisa sinai ta mane je agi chama hai ke normal cha sinai ke tabu ta sa sai mi serai mane je ang samani bo sa khang ga bini aro mane bohorok dera win chawong ke ba buisha deb dera actually ang fast sai mi ado chaja kha awan rok chamani serai kukuno mane bohok dera jagota abon bagin ang chalia tabung kisa mane chawo mosorok thaini rok riu chawta pasta ni bisi mosolai che khwang asuro riu chawta go songai gang ni jin songa sable bare asuk mane nog no muibo songnani hingate go songnani asuk buibo bezal hede ba gang bo druk songai manu giba room bo ke sing cherai na hadu tei songai chanani bagai ang awaja gas alada khai na hari songsawta gai Norok clear semagna ang alada sa thanjrasa okay na itu ni pati jar kungi tani hete se ko ngam ayya roi kya Norok ano ani to tabo ano 20
20k follower kari di please subscribe khai di je katal ngui tongnai rok nai tongnai rok subscribe khai di tei dat ke paithak jara logi nai tumro bele bele ni hambai ano logi nai tumro thank you for watching.